Hacı, kerem. Karlıova Kirdasî. Ha, Kirdasî komî bî yanî, çita Kirdasî? Kirdasî pêro. Cibiron bî, Hesenon bî, efendim, eno, ki Xalit Begî bî, Bağlı Birlik yînî bî, hot babî bî, hot. Ha, yîne vatî Kirdasî. Yîne vatî Kirdasî. Peki kom? Kurmancî, Kurmancî. Ha, Kurmancî. Cara Kurmancî da. Belê. Mesela vatî Kird, Kirdasî, kom ra vatî Kird, kom ra vatî Kirdasî? Kirdasî vatî, Kirdasî vatî Kirdasî. Komê Kirdasî? Nêzono, wellahî ez nêzono. Nê. Ma vatî ma Kird, yin vatî Kirdasî. Yanî şima xo ra vatî Kird? Ma xo ra vatî Kird, Kirdasî vatî Kird vatî. Ti çend serrî yo omik? Ela wellahî qeylo qisî kîn. Name na zonê ma çik o? Ma zonê xo rê se vame? Name o çik o? Name xo, vanê Kirmanckî qesey kî, name xo çik o ke? Peki namê miletê ma çik o? Namê miletê ma Kirmanc. Kirmanc yeno çi mana? Yanî ma kî Kirmanc vame. Ha. Kirmanc yeno çi mana? Çi mana de vame ma Kirmanc îme? Ha. Çi vacêne ke? Vanê ma Kirmanc îme. Eke tepkî bî, vanê ma Kurd.